الكاذبين. ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. أما بعد. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Iyaro narekko tamaki rumah sakit, itangngai ro pasiengnge yang sementara dibantu dengan pernafasan. Mappikkiri'no makkeda, ternyata suli papale ero riasengnge kesehatan. De' nulle mangke'i nasaba dui tomatoa malebbi. Dan nikmat keluar masuknya nafas itu adalah nikmat yang paling kecil yang telah Allah berikan kepada hamba-Nya. Engka seddi wettu dalam kitab An-Nur, makkutana Nabi Hud alaihissalam lao ri Puangnge. Makkeda Nabi Hud, "Ya Allah, nikmat apakah yang paling kecil yang telah Engkau berikan kepada hamba-Mu?" Nakkeda Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Nikmat yang paling kecil, wahai Hud, yang telah Saya berikan kepada hamba-Ku, tenniaro anre, tennia inung, tennia waramparang. Akan tetapi nikmat yang paling kecil adalah esso muttama nappasena atakku." Magi na tennia kesehatan, magi na tennia waramparang, nasaba iyaro riasengnge nappase tomatoa malebbi naulle maneng akses ri tauwe. Bisa diakses oleh semua orang, mulai daripada anak kecil, lettu tomatoa, tomaccoa naulle maneng mannappase. Makanya Nabi Hud kembali bertanya, "Kalau begitu, ya Allah, nikmat yang paling besar itu apa?" Makkeda Puangnge, "Iyaro nikmat yang paling besar yang Saya berikan kepada hamba-Ku, iyanaritu riasengnge wettu." Nasaba iya wettu tomatoa malebbi, de'na nulle mulingi pemeng. Waktu ini yang menentukan nasib kita nanti di yaumil qiyamah. Maka salah satu ayat yang Allah abadikan sebagai informasi kepada kita semua melalui Rasulullah. "Wal 'asri innal insana lafi khusr illa." Ternyata rugi maneng pale tauwe. Rugi maneng tauwe. "Illal ladzina amanu," sangadinna to mateppe'e. Jadi, tega to mateppe', yasengnge to mateppe' naki ata ri alena ri olo Puangnge. Naulle mo pake ata ri alena ri olo Puangnge. Aga ro ata tomatoa malebbi, nallomo-lomoangngi, nakkulle-ullengi, nalloga-logai, sininna ritu pappitoto engka tatteppa ri olona atuo-tuongenna. Engka labe atuo-tuongenna. Jadi dia menerima dengan baik segala takdir yang Allah tentukan di dalam kehidupannya. Imma narekko engka ritu masanna pappeneddinna tette mato mareppe ri Puangnge. Narekko masussa-sussa pappeneddinna, tette mato mareppe ri Puangnge, mappesona ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebenarnya indikator orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan hanya mampu mengaplikasikan amal ibadah, nekia iyanaritu naterima lempu sininna pappitoto, nasaba de'tu gaga sewa-sewa napatalli Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na wae lino, sangadinna engka manengngi ritu ijajiang ri Puangnge, siaccereng manengngi pappitotoe tomatoa malebbi. Kalau itu kita paham, maka de'na gaga sussa. Aga ritenneki ri lebo'na wae lino, narekko pale nyameng, tette'ki ritu syukur ri Puangnge, narekko sussa, tette' tokki ritu syukur ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi atau malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam waktu yang mulia ini, di atas mimbar yang mulia ini, kami selaku khatib ingin mengutip salah satu riwayat yang tertulis dalam kitab Al-Azkar yang ditulis oleh Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Makkeda iyaro dalilta ero, engka seddi sahabat, iye sahabat itu malebbi'ki, de' to na masyahoro asenna, de' terkenal. Naekiya engka abiasangenna de' nappunnai sahabat laingnge. Niga naro asenna? Sahabat Sya'ban radhiyallahu ta'ala anhu. Aga abiasangenna Sya'ban, tomatoa malebbi'ki? Narekko lokki ri masigi di Madinah, Masjid Nabawi, musti onrona lecce jolo sudut depan. Jadi onrona pole kanan depan. Dia akan lecce-lecce selama beliau adalah beribadah. Siaga tana ero, tomatoa malebbi'ki? Kurang lebih 93 tahun. Betul-betul monro. Aga katana nasaba de' nalo ganggu tauwe, de' nalo paganggu. Iya. Nangkana seddi wettu Bilal ingin nakama sempajangi, makkeda Nabitta, "Intazir ya Bilal." Aja namu lo kama, bangi Bilal, nasaba de' kira takkappo Sya'ban. Nappana tu de' terlambat. Akhirnya Nabi menangguhkan sejenak waktu salat berjamaah. Yang Nabitta de' nengka natangguhkan, de' nengka napatarlambai berjamaah, tambangkan Sya'ban. Nah, tanya Nabitta, tomatoa malebbi'ki, makkeda, "Kenapa dalam kamu ini?" Nabi beberapa waktu saat menangguhkan ini, kamu ini, cari bilang kamu. Makkeda Nabitta, "Ini kan masuk Islam sementara kita salat Sya'ban datang, mungkin ada kendala." Ternyata walhasil, tomatoa malebbi'ki, pura berjamaah tauwe, mabbasallang Nabitta di munri. Sudah berdoa, balik ke belakang. Nabi kebiasaannya itu tidak pernah tidak balik ke belakang dari pura sempajang. Macam-macam masih mau sahabatna. Maka dari itu, meloki menjadi makkacina kita, ya apa tuh kiro? Maka tu tahu, Quran Rasulullah mata masuk. Samanna de' namuncul ri Puangnge. Makanya Nabi bertanya kepada sahabat, "Eh, sahabat, tegi lo siapa?" Dia kata dia Allah Ta'ala. Kalau begitu ada yang tak rumahnya, yang kesek di Makkah jadi mati dia, habis sekolah, Sya'ban. Kalau begitu antar saya pergi ke rumahnya, antarkan aku. Ternyata yang waktu sempajang subuh tapi orang kita. Setelah sholat subuh, Nabi berangkat dengan sahabat. Yang mana lettu, tomatoa malebbi'ki, dalam riwayat dikatakan, tama mani wettu duhae, jam 9 tepat Nabi baru sampai. Berarti kurang lebih 2 jam, bahkan lebih 2 jam nalellunna Nabitta. Nah, iyaro Sya'ban de' nengka natettangi berjamaah selama hidup. De' nengka terlambat. Itulah Sya'ban. Maka Nabi sampai di rumah Sya'ban, ketuk pintu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dari dalam terdengar suara seorang perempuan, ini Sya'ban. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Ini suara Ta'ala. Tamaki, pakai dia, jenah, begini. Dia bilang, "Kita, dia dalam rumah berjamaah, nampaknya." Kenapa? Apakah dia sibuk? Meneteskanlah air mata ini seorang istrinya. Makkeda, "Surona Allah Ta'ala, de'na mabberjamaah lakkaiku, tania makkeda sibuk di jama-jamanna, sibuk di assapparenna, nekia sewenni lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala dicabut nyawana." Ternyata Sya'ban yang memisahkan Sya'ban dengan masjid, tomatoa malebbi'ki, iyanaritu nasaba lele ri pammasena. Maka Nabi bertanya kembali, "Engkaga paseng nasadiako lakkaimu?" Makkeda ritu bine, "De'tu gaga makkatta. Nekia engka tellu lappa wangkalinga, manessa nakkaliku wangkalinga ero wettunna melo lettu. Yang pertama, makkeda ritu lakkaiku dengan suara tergopoh-gopoh, 'Kenapa tidak lebih jauh lagi?' Yang kedua, 'Kenapa bukan yang baru?' Yang ketiga, 'Kenapa bukan semuanya?'" Iya, apa jadi bisa bettuanna. Sining tomatoa malebbi'ki. Makkeda Nabitta, iyanaro assesse kalena Sya'ban, wettunna melo mate. Kenapa Nabi ungkap dalam riwayat? Magi nakkeda Sya'ban, kenapa tidak lebih jauh? Ternyata wettunna melo mate, ipitangngi appala berjamaahna ya Sya'ban, tomatoa malebbi'ki. Ipitangngi. Makkeda, "We, lebbina pe narekko to mabberjamaah." Yakkai ritu aja atauwe, lolongki seddi deceng yakkaja rio, gugur dosa kecil. Semua materi yang kita lewati mancaji sabbi maneng matu ri olona Puang. Aja tacalla akkattae, nasaba de nengka natattene lebe tuttu ri olomu, lokka ri masjid. Maka ipitangngi appalanna Sya'ban, massesse kale Sya'ban, teman-teman. Itu yang pertama. Yang kedua adalah, kenapa buka yang baru? Nasaba iyaro Sya'ban engka seddi wettu, lolongengngi lato-lato makkacoro. Karena Sya'ban itu kebiasaannya adalah memakai tiga lapis pakaian. Yang pertama, yang kedua, ketiga, itu yang paling jelek di luar. Yang bagus mau dipakai sholat yang urutan pertama. Nah, masih mau pada ini kasih lato-lato, dari ini jaketna. Ipitaddopi appalanna ri Puangnge nasaba membantu orang lain karena jaket. Maka nak Sya'ban menyesal, magi natanya baru. Bentengnge baru e mulle matebba-tebba appalang. Yang ketiga, kenapa bukan semuanya? Nasaba engka seddi wettu ele-kele nampi natipu rotinna Sya'ban, ada as-sa'il meminta-minta, maka dia mallupu ka ada nang kuanre tellu esso. Sya'ban merasa iba, empati, kasihan. Gangkanna nawerengngi ro rotie, de'na roti alena nasaba masiba bawang mite paminta-mintae. Maka menyesal Sya'ban, maka de magi natania mana werengngi cipolo bawang, ipitangngi appalanna ri olona Puangnge tomatoa malebbiki. Pesan yang dapat kita petik, yang pertama adalah perbaiki hubungan kita kepada Allah lewat ibadah salat. Yang kedua, padecengi assumange'ta ri padatta rupa tau, tetangga, sahabat, teman, rekan kantor kita perbaiki, karena itu dapat menjadi penghubung ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare itu massesse kale pada Sya'ban, Sya'ban banyak ibadahnya, massesse kale matu. Kita timbang-timbang diri kita, berapa ibadah yang telah kita lakukan di hadapan Allah. Mudah-mudahan kita mendapatkan petunjuk bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, napakkeguna ritu, napabarakkai umurta Puangnge ri lalenna ibadah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus salihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatul rahim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha innahu huwat tawwabur rahim.